Сахалыы сайаҕастык саҥаран, саха телевидениетыгар саҥа күн үүннэ. Устуудьуйаҕа дьуһуурстволыыбыт Михаил Сергеев. Айта Константинова үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн тохсунньу 29 күнэ субуотабыт саҕаланна. Бүгүн туох күнэ баар эбит диир буоллахха, бу 1886 сыллаахха тимир көлө төрүттэммит күнэ эбит. Онтон бу нуччалыы этэммит биһиги массыына төрүттэммит күнэ, ол курдук 1886 сыллаахха бу күн Карл Бенц бу автомобильга патент ылбыт. Онтон 1908 сыллаахха Россияҕа аан бастакы аэроклуб төрүттэммит эбит. 1964 сыллаахха кыһыҥҥы Олимпиада кэмигэр салаасканан спорт аан бастаан бу спорт көрүҥүн быһыытынан киирбит. Онтон бу кэмтэн ылаттан дьэ хас биирдии кыһыҥҥы олимпиадаларга бу маны салаасканан күрэхтэһии эмиэ хайаан даҕаны баар. Биллэрин курдук сотору кэминэн бу олунньу ыйга Кытайга кыһыҥҥы Олимпийскай оонньууларбыт саҕаланаллар. Дьалус интэриэһинэй, интэриэһинэй уонна баай историялаах күн буолар эбит бүгүн. Онон бүгүҥҥү күҥҥүтүн дьиэ кэргэни кытта үөрэ-көтө, чэйдии олорор буоллаххытына эһиэхэ минньигэстик аһааҥ диэн тураммыт, оттон күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый, сиһилии тускул сүбэтин истиэххэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Тохсунньу ыйы от ыйабатыгар, тымныйдаҕына сайына сөрүүн, сылыйдаҕына сайына куйаас буолар диэн норуот билгэтэ этэр. Былырыын баччаларга Дьокуускай куоракка биэһэн биэһэн икки, Чурапчыга Тааттаҕа биэһэн аҕыс алта уон, Верхоянскайга Өймөкөөҥҥө алта уон 65 градустаах тымныылар турбуттара. Былырыыҥҥы курдук тымныылар история көрдөрөрүнэн 1994, 1978, 1964 сылларга буола сылдьыбыттар. Онтон дьэ быйыл туох айылаах тохсунньубут сылыйда диир буоллахха, быйылгы сылыйыы бу Таймыырга турбут улахан сылаас циклон охсуутунан Өлөөҥҥө, Тиксиигэ, Бүлүү эҥэр улуустарга уонна Өлүөхүмэҕэ, Алдаҥҥа, Ленскэйгэ олус күүскэ билиннэ. Онтон биир циклон Охотскай муораттан тахсан эмиэ бу илиҥҥи улуустарга уонна киин улуустарга балайда сылыйда. Ол оннугар Халыман Дигир эҥэр улуустарга Магадаҥҥа турбут антициклон охсуутунан 5 градуска тиийэ тымныйа турар. Маннык сылаас 1920, 1993, 1963 сылларга буола сылдьыбытын история чахчылара көрдөрөр. Билигин тохсунньу 29 күнүттэн олунньу ый үс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга диэн бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 34-36, күнүһүн 29-30 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 34-36, күнүһүн 29, 28 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 28, 25, күнүһүн 24, 23 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 35, 33, күнүһүн 30, 28 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар халустарга. Соҕуруулар халустарга субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 22, 23, күнүһүн 21, 20 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 30, 32, күнүһүн 27, 28 градус буолар. Уонна бу өрөбүлгэ бэйдиэнньиккэ бу соҕуруулар халустарга хаардыыр. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 38, 33, күнүһүн 34, 33 градус буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35, 37 уонна күнүһүн 33, 34 градус буолар. Дьэ бу Өймөкөөҥҥө эмиэ дьахайда улахан циклон кэлэн эмиэ сылыйыы буолан эрэр. Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улуустарга манна арыый даҕаны тымныы. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 4-4-5 градус тымныы. Ото күнүһүн 4-3, 4-1 буолар. Онтон кэлэр средаҕын чэппиэргэ түүҥҥэ 4-2, 4-1, күнүһүн 39, 4 градус буолар. Аны Халаман диги эрэҥэн улуустарга. Манна үрдээн күүскэ тымныйбыта билигин да түүҥҥэ 4 тымныы. Ол курдук суббота өрөбүл күннэргэ түүҥҥэ 4 4-3, 4-1, күнүһүн 37, 4 Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ 4 4 38 уонна күнүһүн 37, 36 градус тымныы буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар. Быйыл кыһыллаахха бу кэнники ыйга бу тохсунньуга олус арҕаа Арктика улуустарыгар Өлөөҥҥө, Анаабырга уонна Тиксигэ биллэрдик сылыйбыта. Ол сылыйыттан биһиэхэ ити оҕуста. Билигин даҕаны бу эҥэр сылаас буола турар. Ол курдук холобура Арктика улуустарыгар билигин суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 22, 21, күнүһүн 24, 23, онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 27, 26, күнүһүн 26, 25 градус буолар уонна сэрэдэ күн хаардаах буолар. Аны дьэ бу күҥҥэ эстиилэрбит буола тураллар. Бу сүрдээх эмиэ улахан охсуулаах быйылгы сыллаахха уонна былырыын даҕаны бу күммүт эстиитэ саамай активнай кэмнэрэ сыллары буола тураллар. Инньэ манна үгүстүк хатыланар. Онтон билигин буоллаҕына холобура дьэ бу субуотаҕа баскыһыанньаҕа куһаҕан күннэр эмиэ тураллар. Ол гынан баран бу понедельник, вторник, среда күн үчүгэй күннэр тураллар. Онтон бу пятница күн бэһис чыыһылаҕа олунньу ый 5 күнүгэр дьэ бу өтөрүнэн буолбатах куһаҕан күн буолар. Ол курдук онно 5 баллаах ити туох күн эстиитэ буолар. 5 балл диэн бу сүрдээх улахан, саамай улахан 8-9 буолар. Бу 5 балл диэн киһиэхэ биллэр буолар. Онон үгүс киһиэхэ маннык дьайар. Онон бу бээтиниссэ күн бары эрэнэн сылдьын, уонна эрдэттэн эми-тому ылан, уонна наһаа күүскэ хамсаммакка, аргаайдык сырыттахха бу күнү киһи этэҥҥэ аһарыаҕа. Кэрэ кэскили тэрийээччи, төлкөнү түһү түһэрээччи, эрги дьылы иһээччи, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах сиртэн ситимнээх таҥхаһы таҥха хаан тойон бэттэх көрөн мичик гын тускуу күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн ыйтан ыйааххытын ыһыктыман чэгиэн буолун чөл буолун аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук күн-дьыл биһигини күүтэр, оттон өрүү да буоларын курдук биһиэхэ тускалбыт инник билгэлиир, сылыктыыр, маныхаттан дьэ халлааммыт туруга төһө даҕаны хорох иринэн арыйыһылыйбыт да курдук буолар, таҥаспытын чарааһыттан кэбиспэккэбит, ичигэстик таҥнаһыдьыаҕын диэн сөбүлүүбүт уонна оттон биллэн турар үгүс киһи тоҕуоруһа сиригэр өскөтүн барардаах буоллахытына бэйэҕитин харыстыыр мааскаҕытын умнумаҥ. Онтон быйыл Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205 сылын бэлиэтиир. Үбүлүөйдээх сылы көрсө олохтоохтор бу нэһилиэктэригэр тутуу, тупсарыы үлэлэрин ыыталлар. Итиэннэ бу күннэргэ сылы арыйар бэлиэ тэрээһиҥҥэ нэһилиэк бастыҥ үлэһит дьонун чиэстээтилэр. Салгыы Амматтан материал көрүөххэ. Быйыл Амма баҕата төрүттэммитэ 205 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу сыл устата барыта 118 мөлүйүөн кэриҥэ кээмэйдээх улахан үлэлэр барыахтара. Ол курдук 2020 сыллаахтан нэһилиэккэ 225 миэстэлээх саҥа таас оскуола-саад тутуута баран, быйыл түмүктэнэн үлэҕэ киириэхтээх. Итиэннэ быйыл быраас амбулаторията, спортивнай саала тутуулара былааҥҥа бааллар. Бу Устин Нохсоров аатынан сквери туруорсан олоробут. Ону таһынан биһиги билигин Вильям Федорович Яковлев диэн бу именно историческай сирдэри оҥорор киһини кытта билсэммит паркабытын хаҥардарга үлэ-хамнас бара турар. Уонна этиэххэ баҕараллар билигин именно суол оҥоһуута бетонирование оҥоруохпут диэммит, освещение оҥоруохпут диэммит былаанныыбыт. Ону таһамай главное баҕарабыт диэн билигин Кыргызты диэн программа, федеральная программа киирсэммит спортзалбыт тутуута барыахтаах. Ону оттон республиканскай этап ааспыппыт. Ону оттон билигин именно федеральный этабы ааһаммыт бу кэлэр сылларга именно бу спортзал тутуута бар. Ону таһынан биһи 2025 сылга саһыл сүүс сыл юбилейа. Онон ол онно олоҕороммут билигин бу саһыл сыһы комплексы, музейный комплексы именно туристическай база гына оҥорорго үлэ-хамнас бара турар. Үбүлүөйдээх сыл арыйар үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ нэһилиэк историятын кэпсиир, көрдөрөр быыстапка тэрилиннэ. Уран тарбахтаах норуот маастара Ульяна Нохсорова оҕуруонан оҥоһуктарынан биир дойдулаахтарын сөхтөрдө. Хайа баҕарар киһи химир бэйэтин дьонун, бэйэтин айас бу үөскээбит, бииргэ үөскээбит подругаларын, табаарыстарын химир тардыһар буоллаан ахтаҕын. Ол онно буллаана мин бу абаҕабар баран көстүбүт киһи диэн, оттон манна кэлэ сылдьыбытым биирдэ быыстапкалы, онно эмиэ хайын туохха ыһыахха сылдьыбыт, ону дьон билбэккэ да хаалбыттар этэ. Ол иһин булаана о барбыт киһи диэппэр хата бу юбилей түбэһэн аны ыҥыртарыылаах буоламмын кэлэммин үөрэ-көтө турабын. Илиибэр талааннаах, бэйэм уруһуйдьут ийэм буоламмын Онтон дьэ саҕаланан киирэн барбыта. Дьэ ол хаҕанан киирэн баран манна схемалаах готовай туохтан оҥортообутум үлэлэринэн онтон кэнники бэйэ бу дьон кинин тоҕо үтүктэх хааллахпыный дьон кининэн дьарыктаннахпыный бэйэ бэйэм киэммин оҥоруһукпун диэммин туох авторскай үлэ үлэ онтон дьэ хаалаабытым. Абаҕа нэһилиэгин ытык олохтоохторо Софья Петровна, Валерий Степанович Скрябиннэр ыал буолуохтарыттан Абаҕаҕа олохсуйан олорбуттара биэһин бэһис сыллара. Онон бу бэлиэ сыл кинилэргэ икки бүк үөрүүлээх. Манна бу дэриэбинэ атаххарбытыгар үрдээх курдук көрөр этэ. Оны уончаны кыайбат дьиэ баара, баара суоҕа. Кыһыл сэрииһит. Уһаайбата диэн. Абаҕа. Абаҕа. Уонна таҥара дьиэтэ уонна оскуола. Хаама үөрэрбит ол оскуола тутуллубута. Уонна буоллар ити балыыһа эмиэ буланнар, спортзал эмиэ буланнар, онон абаҕаҕа тутуу бараары турар. Абаҕа инникинэн нэһилиэтэ элбиэ, сайдыа, чэлгийэ. Онтон нэһилиэккэ эдэр ыал ахсаана күнтэн күн элбии турар. Абаҕаҕа күтүөттэр, кийииттэр кэлэннэр сөбүлээн олохсуйа хаалаллар. Мин Абаҕаҕа киирбин, Абаҕа дьоно-сэргэтэ олус аламаҕайдар, наһаа сөбүлүүбүн иккис дойдубун, мин оҕолорум манна төрөөтүлэр, ол иһин Абаҕабытын бука бараах эрдэлиибит. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ нэһилиэк олоҕор-дьаһаҕар көхтөөхтүк кыттар үлэһит дьонноругар өрөспүүбүлүкэ улуус наҕараадаларын туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Ити курдук Амматтан аны билигин Бэрдьигэстээххэ тиийэбит. Ол курдук Бэрдьигэстээх нэһилиэгин олохтоохторо Сергей Степанов уонна Данил Александров биэнсийэҕэ тахсыахтарыттан уонтан тахса сыл бу муус ылыытынан дьарыктаналлар эбит. Үгүс да дьон ити курдук муус ылыытынан дьарыгыран дьиэ кэргэҥҥэ дохуот киллэринэн дьарыгыра буолуохтаах биир күннээх үлэлэригэр биһиги Горнайдааҕы коллегаларбыт сырыттылар. Сарсыардаҕы саҥар чаастан Бэрдигэстээх эбэтигэр Дружба эрбии мотуорун тыаһа ньиргийэн барар. Түөрт киһилээх биригээдэ хас биирдиилэрэ чопчу анаммыт үлэни оҥороллор. Чаһы курдук үлэлиир биригээдэҕэ биир сезоҥҥа 500 тиийэ сакаас киирэр эбит. Инники арыт сылларга бу көрдөрүүлэрэ 800 тиийэ сылдьыбыттаах. Главное бу үлэлиир тэрил үчүгэй буолуон наада, массыына үчүгэй буолуон наада. Ол хуоппаттан алдьархай тутулуктаах уонна бу эрбии малларбыт дружбалар игин үчүгэй буолуохтарын наада. Хуманнык үс-түөрт дружбаны илдьэ сылдьабыт кыһын устата. Биир алдьанна даҕаны сүүрэн тиийэн дьиэбититтэн атын дружбаны аҕалан ол хакааспытын эмиэ элбээн киирэн барабыт. Сергей Прокопьевич это бу уонта тахха сыл үлэлээн баран билигин аныгы стилигин улаханнык сэҥээрбэт эбит. Урукку бу Сэбиэскэй саҕанааҕы дружбатын ордорор эбит. Тоҕо диэтэргин биһи тыйыс тымныыбытыгар биэһэн да кыраадыска тымныыга бу дружбатын сонунан сабан баран төһө баҕар өр турбутун кэннэ хобуоттаан баран халгы мууһун эрбээбитинэн барар эбит. Сергей Прокопьевич бу кэмҥэ мууһун бэлэмнээбит техникатын рафинад саахар диэн сэһэргиир. Көмөлөһөөччүтэ Ньургун үөрүйэх хамсаныыларынан таан мууһун туора быраҕаттыыр. Бу кэмҥэ массыыналара кэлэн, уочараттаах закаастарын тиэнэллэр. Аата бу ортотунан сүүрбэттэн тахса киилэ буолар бу хороҕо. Сүүрбэ, 25 иин буолара бу. Ата биһи мин хыдьыппыт ыраатта онон били дьарык курдук сылдьаҥҥын хадара оннук сылдьыахтаах курдук ханан аһадьаҕын. Доруобуйаҕа. Ата үчүгэй буоллатта доруобуйаҕа. Сибиэһэй алгын буоллут. Тыа сиригэр олорор дьоҥҥо муус уутунан хааччыллыы тыын суолталаах. Онон доҕордуулар, ытык сынньалаҥҥа олорор Сергей Степанов уонна Данил Александров эбии дохуот киллэрэллэрин аахпатахха, Бэрдигэстээххэ олус туһалаах дьарыктаахтарынан биллэллэр. Михаил Мандускай Михута, Иван Слепцов, Бэрдигэстээх, Горнай. Дьэ кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, саҥа күн биэриитин кытта бииргэ буолуҥ, ханна даҕаны тэйимэҥ. Сыыйа сырдыыр диэки саҕарыйабыт, саҥа күммүтүн үөрэ-көтө көрсөбүт. Оннугун оттон көрөөччүбүтэ санатабыт, ол курдук өрөбүлгэ күн дэлэйэ диэн төрүт ас туһатын сырдатар биэриини көрөгүтүн умнуман, ол курдук бу биэриигэ үрүҥ ас арааһын хайдах астынары идэлээх асчыт кэпсиэҕэ, итиэннэ ыты уонна күөрчэх оҥоруутун уонна көрүүтүн, харайыытын туһунан өрөбүллээҕи күн дэлэй биэриигэ хайаан даҕаны эһиги көрүҥ уонна үрүҥ ас туһатын туһунан хайаан даҕаныттан билсээриҥ диэн ыҥырабыт. Оннукуттан биһиги биэрибитин салгыыбыт ол курдук хоту сир дьонун сүрүн дьарыга табаны иитии, балыктааһын буолар, ыраах ытар Усуйаан улууһун Хаһааччыйа нэһилиэгэр ынах сүөһүнү иитэр ыалларга биирдэлээхпит Екатерина Захарова тиийэн ыалдьыттаата. Балтараа тыһыынча нэһилиэнньэлээх Хаһааччы бөһүөлэгэр уопсайа 13 төбө ынах сүөһү баар. Онтон биэһэ ыанньык ынах. Онон бүгүн биһиги ынах сүөһүнү иитэр ыалларга ыалдьыттыахпыт. Нэһилиэк дьоно сүрүннээн таба иитиитинэн уонна балыктааһынынан дьарыктаналлар. Хоту сиргэ сүөһү ииттэр ыарахаттардаах. Ол да иһин бүтүн нэһилиэк үрдүнэн уопсайа үс ыал ынах сүөһүнү иитэр. Дьон киэнэ хорсуна дьулуурдааҕа эрэ сүөһү ииттэр эбит. Ивановтар дьиэ кэргэн алта төбө сүөһүнү икки хотонунан кыстатан тураллар. Ыал ийэтэ Анфиса Александровна хаһаайыстыбатын көрдөрөр, тирээн турар кыһалҕаны, ыарахаттары хайдах баарынан кэпсиир. Хата ол маам көмөлөһөр. Хассарда маам мин киһи аһыллабыт диэбит курдук. Оҕолордоох буолабын Бу эһиги атыыр оҕускут эмиэ дьылҕан. Проблема, аха. Эн бэйэн холбура атыыр оҕус аҕалаллара буоллар бэйэн ылан иитиэн этэ буоллаа дии. Ото урут оннук аҕалаһаллыбыттара. Атын туох атын хаан улларытыыта диэн. Ол ырааттаҕа чахасыра ыллаахха. Отон да сиэмэлээһин боппуруоһа хайдаҕый? То оннук аҕалаллар эбитэ буоллар диминэбин. Осеменение баар үһү да. Онтон ыанар ынахха? Ыанар икки. Олор бу алтаттан бу баппаккалар бу манна тураллар. Аа, бу баппакка. Аа, анараатах баппат. Маны элбэх эринэн көрөр туох оҕуста? Ыарахан оҕуста. Аа, билбэм үчүгэй. Хас курстан ылбыккын? Бастаан мин курстан ылбатаҕым, бэйэм инкубатор ылыммытым куораттан. Инкубатор аҕалтарбытым, онтон дьоннорунан баары атлататарыйна сымыттара сымыттара аҕалтарар этим. Бастакы туохпар үс ячейканы ылтым, онтукпуттан хас тахсыбыта. Биоһон хас эрэ тахсыбыта ол. Бу хас куурусса да, бу билигин хаһый? Бу биоһон тоҕус төбө бар, биэс бөчүүк, уонна биоһон түөрт кууруссата. Олор ол түөрт куулутаах ыйга. Онон устанан куурусса иитэр ороскуоттаах эбит да? Ороскуоттаах эбит. Мин бу аҥаардас кууруссаны иитэрбэр сүүстэн тахса тыһыынча ороскуотардым. Сымыттааннар оттон эйиэхэ дохуот биэрбэттэр да? Оттон дьигинэ атлыыр киһи манна биһиэхэ чүөт мөһөххө сымыт атылыыллар мин хайдах атылыахпын ыйдым. Уж оҕолорум сиэтиннэрдим да. Атылаабаккын да оччоҕуна? Тоҕо да? Оттон да дьоннор эйииттэн Анфиса Ата заказ тыллар, заказ оҕолоохтор основном заказ тыллар сибиэһэй. Хаска тыллыганы бири? Биир ячейканы хэттэмээх биир онно Маҕаһыыҥҥа эмиэ Маҕаһыыҥҥа эмиэ оннук. Хастаах баҕайылар дии. Уонна сыттаах баҕайы дии. Сыттаах, сыттаах. Бу манам чугас атты, миэхэ чугас. А, миэхэ чугас диэн Да. Курста кэнниттэн Анфиса, ынахпыт сыта быдан үчүгэй эбит дии. Быдан үчүгэй дии. Дьэ, оккут маскыт хайдаҕай да? Оттон оту үс сиргэ охсобут, ол икки былаҕа эдиибин кытта барар бииргэ. Үлэлээх баҕайы да? Үлэлээх. Ону дии да, сыт тахсар оккутун иһин булунаҕыт. Буларын булаҕыт да буоллар, барыта ии үлэтэрэ. Или оны уу иһинэн барыта. Киһи ол иһин элбэх сүһүнү иитиэн баҕарбата буолуо дии. Оҕус проблема. Бу аны иһил сабар оҕуспут бу турар. Онно оннук оттон. Онно бээтин же иэлэрин булда. Хуох бол оҕус суох билигин. Бу Надежда бут бара турар диэбит Кырачаан. Оттон сайыҥҥы бириэмэ үчү икки биэдэр алабыт. Бэбит жибитерин ардарбыт. Барыта универсальныйдарбыт. Бу ынаҕам быйыл бу маакката тахсар. Он хаһан да бар укпатахтан. Аныламы бэм укпута буолар. Оттон иккиттэн биирэ буолла. Душа тахса уоппутум ордук. Уулууллары хайдах уулууллары тэһэси таһаран да? Хау, бу бодобосканнан аҕалтаабыт. Уну тэбээбит бодо бараннан бэбит аҕалат. Бодобоска диэбиккэ хаддар вода кэлэр диэн аптын бурааннан бэҕит таһаран. Ага. Эдэр дьон айар куттарын холбоон саҥа хайысханы тобулаллар, күннээҕи олоххо дьиэҕэ-уокка туһалаах малы-салы оҥорон ситэрэн таһаараллар. Бу курдук ураты дьарыктаах эдэр ыал туһунан кэлэр сюжетка көрүөхпүт. Онтон дьэкэдьик даҕаны талааннаах дьон уонна ол талааннаах дьон бииргэлэстэҕинэ уопсайынан олус үчүгэй бырайыак тахсар эбит. Бетон арай киһи ыллар элиитинэн тугу эмит оҥорон барыан сөбө суох матырыйаал буолбутун да иһин, кэргэнниилэр Эйээнэ уонна Евгений бэйэлэрэ анал рецепт толкуйдаан, тутуу бетонуттан арыый ураты састааптаах архитектурнай матырыйаалы оҥорон таһаарбыттара аҕыйах кэм буолла. Stone City диэн мастарыскыай арынан кыра кашпоттан саҕалаан улахан оҥоһууга тиийэ ылсаллар, сүрүннээн тус кээмэйинэн раковина сакааһын толоруллар. Биһи бетоммут уратыта диэн ити высокопрочный диэн буолар уонна туоха биһи тимирэ суох. Биһиэхэ армированиебыт стекловолоконнай фибранан армируйдубут. Биһи оҥоһукпут олох синньигэс буолуон сөп уонна ыйааһына чэпчэки. Сыаната арый ыарахан курдук буолар, товарный бетону кытта кэмнээтэххэ, конечно. Ол тоҕо диэн, тоҕо диэхинэ биһи үлэбит үлэтэ элбэх. Эйээнэ бухгалтер үөрэхтээх сакааска, тыыга-тутууга үп өттүгэр үлэлэһэр. Онтон кэргэнэ Евгений араадьыйа аппаратуратын конструктора. Ол эрэн атын хайысхаҕа илиитин салааһын сыһыаран, тупсаҕай быһыылаах-таһалаах малы-салы оҥорор. Матырыйаалы барытын сакаастаан ылаллар, олохтоох буору-кумаҕы эмиэ тутталлар. Кырааска эгэлгэтин кутан, араас дьүһүнү таһаараллар. На территории России есть несколько компаний, которые примерно лет пять назад начали этим заниматься и как бы продвигать идею вообще бетона в интерьер. Также мы моделируем 3D-модель, то есть конечного изделия, и с нее уже идут все мерки, все, ну как, ну, все чертежи для нас. Бастаан сакаасчыты кытта уопсай сүбэнэн макет оҥоһуллар, салгыы бетон кутуллар, куурар-хатар, пропиткаланар, шлифовкаланар, түмүккэ полировкаланар. Холобур, биир раковина 4-5 нэдиэлэ иһинэн силигин ситэрэбит. Архитектурнай бетон сүрүнэ диэн үйэлээх, бөҕө, анаан көрөр-харайар, кырааскалыыр ирдэммэт. Иһирдьэ да, таһырдьа да температураттан, сииктэн, тыалтан-хаартан туох да буолбат матырыйаал. Элбэх дьоннор биһини билбэттэр. Ол эрээри билэр дьоннор биһини буллахтарына бетон диэни олох баҕаран туран дьаныһан тунан ылаллар. Бетон диэн билигин интерьерга дизайҥҥа тренд, аннык современный материал буолар. Онон мин санаабар дьоннорго биһи өйдөтө сатыыбыт. Бу дьиэҕэ туттуохха сөп, уонна вообще кыраһыабай уонна үйэлээх диэн. Эдэр ыал инникитин куорат тас көстүүтүн тупсарыыга скамейкалары, урналары оҥорор, бэлэм симиэс таһаарар былааннаах. Макеттан саҕалаан оҥоһук дьиэҕэ киирэн туруор диэри үлэни хаачыстыбалаахтык уонна бириэмэтигэр толороллор. Маннык архитектурнай бетонунан Саха сиригэр Эйээнэлээх Евгений соҕотох бэйгэни баһылаан, дьиэ-уот киэргэлин, ураты көстүүлээх малын-салын айан-тутан таһаараллар. Ульяна Егорова, Иван Яковлев, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Биллэн турар саха киһитин оттон күн дьөһөгөй айыы оҕотун дириҥник үөрэтэн, сиэлэ, кыла бу доруобуйаҕа туһалааҕын билэн саха дьоно араас тэриллэри оҥороллор. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин нэһилиэгэр саҥа түмсүү хомуллан Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтэ хайыы-үйэ саҕаламмыт. Бу туһунан сиһилии кэлэ сюжекка көрүөххэйиҥ. Нэһилиэкпит олохтоохтор маннык кутурук биэрэннэр олох биһиги абыраатылар дии. Бу олох атын өҥкөллө оригинальный холобура. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр Ситим түмсүү бу кыһыҥҥыттан төрүттэнэн Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн сылгы сиэлинэн уонна кылынан олбохтору, дэйбиирдэри уонна ситии быаны оҥороллор. Түмсүүгэ араас салаа үлэһиттэрэ 17 дьахтар баар. Бары уран тарбахтаахтар эрээри сиэлтэн оҥоһуктарга бастакы холонуулара. Дьэ бу кимиэнэ эрэ бу маннык эбит диэммит дьэ бу тиэрэ тутаһытан көрдөхпүтүнэ дьэ биһиэнэ һымнаҕас эбит кинилэр кэннэрэ кытаанаҕа эбит диэн оннук быһаарабыт а так оттон дьиҥинэ ол хитиинигин барытын туохтуурбут эбит оллар арый баһылыы түһэрбит эбит ол Надежда Игоревнаны ыҥыраммыт маастар-кылаас иһин көрдөттөрүө түүппэ. Туттар тэриллэрин барытын уһанар дьоҕурдаах Нам нэһилиэгин олохтооҕо Семен Андреевич оҥорор эбит. Кини бэйэ дьарыктаах буолуу социальнай контракт түһэрсэн мастерской арыммыт. Онну маннык ситэллэри үчүгэй ити билигин бу билиһин ньигэйин хорохторо билэбэттэр эбит билин аха хиньиэстиэннэр олүһүн билигин маннык ити аачытыыр хака кэтиттээҕи хакаастаатылар. Сайдам диэн маҕаһыыннаахпыт олор булан спонсорданнар эмиэ материал маннык фанеры биэрбиттэр. Онон өссө ыллахпына дальше оҥоруохтаахпын. Сиэли хатарга араас ньыманы барытын боруобалаан көрөллөр. Илииннэн, станок арааһынан кимиэхэ хайдах тоҕоостооҕунан үлэлииллэр. Маннык оҥордоххуна бу бытаан курдук һэ. Били маннык маннык кылгастары оҥортоон оҥортоон баран холботолуоҥ дьэ. Онтон буоллаҕына бу арый туох курдук. Манна хайатахха арый түргэн курдук. Станок аата станок ба. Сиэлтэн араас оҥоһуктары хатан, өрөн, умнуллан эрэр үгэспитин сөргүтэн, утумнаан, саҥалыы сайыннарарга ситим түмсүү өрө көтөҕүллүүлээхтик үлэлиир. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү. Күндү көрөөччүлэрбит, субуотатааҕы күнү үөрэ-көтө көрсө олороргут буолуо диэн эрэнэбит. Онон саҥа күннүүн бииргэ буолуҥ диэн эһиэхэ сүбэлиибит. Онно кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, тэйимэҥ, ыраатымаҥ. Санаа күүһүнэн ситимнэһиэҕин, саҥа күнү уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүн. Онуодна көрөөччүбүтүгэр санатабыт, саха телевизиятыгар эһиэхэ анаан олус элбэх интэриэһинэй биэриилэр бааллар. Ол курдугуттан биллэрин курдук бу бүтэһик ыытыллыбыт Arctic Fashion Show диэн тэрээһин быйыл модельер Варвара Филипповаҕа ананан ыытыллыбыта. Бу тэрээһинтэн дьэ биэриини бу өрөбүлгэ киэһэ сэттэ чаастан саха телевизиятыгар көрөөрүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Уонна эдэр талааннаах дизайнердар, хаҥа ааттар, отон киһи сэҥээрэ көрөр кырдьык даҕаны бу өрөбүлгэ Arctic Fashion киэһэ 7 чааска көтүппэккэ көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Оннугуттан биэриибитин салгыбыт ол курдук киһи күллэҕинэ үөрүү гормона эндорфин үөскүүр. Онуттан киһи үөрдэҕинэ, күллэҕинэ үөрдэҕинэттэн настроениета көтөҕүллэн, биллэн турар доруобуйата эмиэ биллэ тупсар дэнэтэллэр. Михаил, эн олус элбэх эндорфиннаах эбиккин. Оннук. Оттон дьэ, бу туһунан сиһили биһиги кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Күлүү киһи олоҕун уһатара кимиэхэ да кистэлэҥ буолбатах. Киһи күллэҕинэ үөрүү гормона, эндорфин үөскүүр. Бу гормон стреһи аччатар, киһи доруобуйатын бөҕөргөтөр. Ону тэҥэ тыҥа сүрэх үлэтигэр үчүгэйдик дьайар, өй үлэтин сайыннарар. Ону таһынан киһи сатаан утуйбат буолуутугар, уоскуйарыгар көмөлөһөр. Күлүү диэн да. Күлүү диэн үөрүү, күлүү диэн КВН иннин курдук онно комедия. Оттон күлүү диэн дьол булла дии. Күлүү уоһа күлэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй дии. Оттон бу күлүү киһи үйэтин уһатар дииллэр дии. Ону кытары сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһэбин аа. Күлүү диэн күллээхтин күлэрим. Дьоллоох кэмнэр булар. Смех, радость, бэйэм часто да. Күлэбин по обстоятельствам была дии. Шутка инэрэ буоллаа күлэҕин. Шутка буоллаҕына, настроение үчүгэй буоллаҕына күлэҕин. Антон бу туох диэн этэллэр дии, күлүү киһи үйэтин уһатар диэн. Ону кытары сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһэм бу. Төһөннөн положительный эмоция бар да оччонон олоҕун уһуур буолар. Тоҕуһунус сылларга Мадан Катария Индия бырааһа тыҥа үлэлэтэр йогатыгар олоҕуран смехотерапия кулуубун айбыт. Смехотерапияҕа киһи тыҥатын толору үлэлэтэр эрчиллиилэри оҥороллор, салгын таһаарарга улахан болҕомто уураллар эбит. Киһи өй-санаа, духуобунай уонна ис туругун уоскутар сыаллаах. Тыҥаны сөптөөхтүк туһаныы иммунитет мөлтүүр кэмигэр көмөлөһөр. Саха сиригэр смехотерапия сайда илик, ол эрэн Европа дойдуларыгар, Кытайга, Кореяҕа олус элбэх үөрүү кулууптара бааллар. Доруобай киһи күҥҥэ баара-суоҕа биэстэ, особенно саха иһигэр биэстэ алтата эрэ күлэр, үстүү түөртүү күндэ. Чаһаамай уһаабыта 10 секунда буолуо. Аҕан таһаардахха биир эрэ мүнүүтэ күлүөн сөп, онтон сорох дьоннор хаатырдаҕына күлбэттэр диэ. Тоҕо инник буолуой, тоҕо диэтэр үчүгэй баҕайы оҕо эрдэхпититтэн өс хоһоонун өйдөөн хаалбыппыт «Смех без причины признак дурачины» диэн. Атын өс хоһооҥҥун көһөрөн биэрэҕин «Смех без причины инструмент медицины» диэн. Именно эн өйдүөхтээххин бэйэҥ күллэххинэ бээҕэр үчүгэй буолар именно атын дьоҥҥо үчүгэй буолбатын курдук бэйэҥ оҥотоҕун күлэҥҥин дьарыктаныахтааххын. Бу смехотерапиябыт буоллаҕына өссө постковиднай состояниеҕа наһаа туһалаах. Тоҕо диэтэр эн диафрагмаҕын тыҥаларгын хамсатаҥҥын застой буолбатын курдук үчүгэй вентиляция оҥороҕун. Олоххутун уһатар туһугар элбэхтэ күлүн, үөрүн, чэгиэн буолун. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Ити курдук үгүстүк күлэ-үөрэ сылдьыҥ хас биирдии күнтэн үтүөнү эрэ сомсуоҕун диэн көрөөччүбүтүгэр баҕаһынаабын этэбит. Оннук. Онтон Үөһээ Халыма оройуонун Арыылаах бөһүөлэгиттэн төрүттээх Далбар хотуттары Дьүкээгир тылынан ыллыыр Калымчаана этно-фольклорнай ансаамбыл тэринэн үлэлии, хамныы сылдьаллар дьэ бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүн дьэ кыдьык Үөһээ Халыма оройуона хайдах бу үлэлии-хамныы сылдьар эбитий салгыы көрүөххэ. Үөһэ Халыма улууһун киэн туттуута Саха сиригэр ону ааһан Россия үрдүнэн дьукаагыр тылынан ыллыыр биир соҕотох этнофольклорнай ансаамбыл Калымчанки бэрт соторутааҕыта 5 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Тоҕус далбар хотун өбүгэлэрин үгэстэрин, култуураларын утумнуур, сайыннарар, билиһиннэрэр сыаллаах Калымчанка диэн этно-фольклорнай ансамбль тэриммиттэрэ. Ансаамбыл 5 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир дьоро киэһэтигэр ыраахтан-чугастан доҕотторо эҕэрдэлээтилэр. Ону буллаҕына үчүгэй бөтүк үрдүк таһымҥа өрөгөйдөөх баайтык БДК Малый залыгар гостевой залга оҥордубут. Үчүгэй байтык бары кэлэннэр тыл этэн, эҕэрдэлээн, хотуттан кэлэн Амма культуратын сайыннаран өт сыл үлэлээн бартара диэн наһаа үчүгдүк тыл этэннэр биһиэхэ эмиэ үөрүүнү аҕалбыттара. Элбэх конкурстар, фестиваллар, араас тэрээһиннэр кыттыылаахтара Калымчанка ансаамбыл ырыалара дьукаагыр тылын кэрэтин, сүмэтин бүтүннүү арыйар сүдү күүстээхтэр. Биһи ансамблбыт тохсуобут бары Үөһээ Халыма оройуонун Арылаах нэһилиэгиттэн сылдьабыт. Бары бэйэ-бэйэбитин билсэбит, ол иһин нам чэпчэки үлэлиирбитигэр. Ансамблбыт Дом культуры Кулаковского иһинэн баарбыт. Кинилэр туох бар мероприятиелар барытыгар кытта кыттабыт. Аһымал кэнсиэрдэргэ, ону сэргэ оҕо дьиэлэригэр, оскуолаларга сылдьан, ырыаларын эрэ буолбакка, дьукаагыр норуотун туһунан билиһиннэрэн, дьон-сэргэ болҕомтотун тардар. Баара-суоҕа биэс эрэ сыл иһигэр куорат, республика иһинэн ыытыллар элбэх тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан кэккэ ситиһиилэрдэммитин туһунан ансаамбыл салайааччыта үөрэ-көтө үллэстэр. Колымчанка этнофольклорный юкагирский ансамбль аан бастакы ситиһиибит буолар. 2016 сыллаахха Намҥа «Поет село родное» кыттаммыт дипломант буолбуппут. Онтон ахсынньы ыйга 16 сыллаахха «Эхо тундры тайги» Владимир Корякин индигирскэй ыытар конкурсугар гран-при буоламмыт, Москваҕа бараммыт «Сокровище Севера» кыттан, анал бириис ылан үөрэн-көтөн кэлбиппит. Уонна бэйэбит олохтоох автордары таһаара сатыыбыт. Холобура, Любовь Демина, Ирина Зухра-Дускуловалар, Акулина Слепцова, Галина Карманова, Афанасий Винокуров уонна атыттар ырыаларын таһаара сатыыбыт. Араас эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар ансаамбыл талба талааннаах кыттыылаахтара элбэх кинигэни, литератураны ааҕан, чинчийэн, төрүт өбүгэлэрин таҥастарын арыый аныгы моһуоннаан, киһи хараҕа халтарыйар, дьэрэкээн, олус кэрэ сыанаҕа кэтэр таҥастарын бэйэлэрэ тигэн таһаараллар. Кэтэ сылдьар таҥастарын хас биирдии оһуора, ойуута, уруһуйа, өҥө-дьүһүнэ, өбүгэлэрин олохторун, үгэстэрин, дьарыктарын туһунан кэпсиир, быһаарар суолталаахтар. Жукова Людмила Николаевналыын кытта биһи ыкса сибээстэһэбит. Кини историческай наука кандидата, хотугу улуустар уонна бу юкагирскай, юкагир омук традициятын уонна таҥаһын үөрэтэр учуонайбыт буолар кини. Кини кытта кэпсэтэн бу эскизтээммин бу маннык таҥастар үс таҥа уруһуйдаан таһаардым. Онтукайбын хас да варианын оҥоробут. Бу биһиги үс көстүүмнэрбитин барытын мастер-технолог биир дойдулаахпыт Августина Дичкова тигэр. Дьукаагыр омук уһулуччу өйүн, олоххо тардыһыытын, күүһүн, ыарахантан чаҕыйбатын туһунан ырыаларын таҥастарын нөҥүө билиһиннэрэр, пропагандалыыр соҕотох төрүт тылынан ыллыыр Колымчанка ансаамбыл көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылар. Сардаана Худогизова, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнү кытта, биһигини кытта бииргэ буола олорор буоллахытына эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ, дьэ кырдьык даҕаны бүгүн үгүс дьиэ кэргэн оттон бу дьиэҕэ олороннор ону маны оҥороллор, илиилэринэн да оҥорор буолуохтаахтар, уонна оттон биллэн турар үгүс дьиэ кэргэн бу продуктатын, нэдиэлэтээҕи продуктатын иин бартын хаһаанар үгэстээхти. Оннук оттон дьэ бу өрөбүл күннэри бары астына дуоһуйа атаарыаҕын диэн ыҥырабыт уонна биллэн турар ханна да кэлэ бара сатаабакка дьиэ кэргэнинэн дьиэҕэ олорон атаарбыт быдан ордук буолуоҕа. Онтон дьэ кыдьык даҕаны дьиэҕэ олороҥҥут эһиги саха телевидениетыттан олус элбэх саҥаны, сонуну билэргит буолуо диэн эрэнэбит. Чурапчы улууһугар Афанасий Муҥхалов хартыына галереята саҥалыы тыыннанна. Муҥхалов планетата аныгы искусство арт-галереята үөрүүлээх арыллыыта буолла. РСФСР народнай худуоһунньуга Былатыан Ойуунскай аатынан государственнай премия бастакы лауреата Афанасий Муҥхалов аатын, үлэлэрин үйэтитэр сыалтан Айылгы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир Чолбон общественнай тэрилтэ Россия президенин култуура эйгэтин гранын ылан, бу арт-галереяны олоххо киллэрдэ. Афанасий Петрович Муҥхаловтыын тэҥҥэ алтыспыт Валентина Дмитриевна Пинигина алгыс тылын этэн урукку кэми ахтан-санаан ааста. Уонна холобура бу бүгүн үһүстээн аһылынна Афанасий Петрович Муҥхалов үстэ. Ону Чурапчы киирбитэ, институкка бастаан туруорбуппут, онтон айта аҕыс кырыылаахха киллэрэммит открытие оҥорбуппут уонна дэ картина галерея анаан аһылынна диэн Шадрин укаһа таххыбыта. Уонна бачча миэстэлээх буолуохтаах, единицэлээх буолуохтаах диэн Хэпти. Уопсайынан дьаһал таххыбыта. Бу күн оскуолаларга Афанасий Мунхаловка анаммыт уроктар, кылаас чаастара ыытылыннылар. Zoom ситиминэн 500-тэн тахса ыччат холбонон, арт-галереяны онлайн көрдүлэр. Биһиги ордук ыччакка, оҕолорго, элбэх оҕолордоох эдэр дьиэ кэргэҥҥэ анаан бу туһуланар. Манна баллаанаттан кэлэн Реальнай бу баар хартыыналары, турар быыстапкалары көрүөххэ сөп. Саҥалыы тыыннанан арыллыбыт галереябытыгар биһиэхэ турда Мунхалов постояннай экспозицията. Хартыыналарбытын эмиэ дьоллоох Дьокуускай куоракка багеттатан, рамалатан оҥотторбуппут. Ону сэргэ быйыл бу 2022 сыллаахха 75 юбилейдаах сааһын туолуохтаах Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ Роман Михайлович Пинигин муостаны оҥоһуктара турдулар. Биир дойдулаахпыт Лето Якутия куорат средатын киинин арт-директора Кыдаана Игнатьева хартыыналара эмиэ эһиги болҕомтоҕутугар турдулар. Ону тэҥэ эстрада театрын режиссера Амгалена Нотара идеятынан Егор Макаров театрализованнай дьүһүйүү съемката ааста. Хас биирдии сыана үҥкүү Афанасий Петрович олоҕун кэрчигин кэпсиир. Амгалена Нотара идеятынан бу дьүһүйүү туруоран эрэбит. Манна кини Муҥхаалап уруһуйдара уонна биһиги бу кини аныгылыы туох идеятинэн аныгы оҕустук уотунан-күөһүнэн, лазерынан кини уруһуйун инникитин көрөр диэммит бу туруора сылдьабыт. Афанасий Мухалов бу уруһуйдара аан дойдуга барытыгар биллэр уруһуйдар. Ол уруһуйдары бу Чурапчы улууһун худуоһунньуга буолбут буоларын дөссө бигэргэтэн, биһиги маны тиэрдиэхтээхпит ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар. Арт-галерея арыллыытын уонна Планета Муҥхалова дьүһүйүүнү олохтоохтор YouTube ситимигэр көрүөхтэрэ. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саҥа күн, Чурапчы. Тохсунньу хүбэт отус хастырытын биһиниктэр тэҥҥэ бииргэ саҕалыы көрөөччүлэр иһиэхэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт уонуттан күн устата саха телевидениктери бииргэ болун диэн ыҥырабыт. Салгыы Тааттаҕа тиийэбит. Ол курдук Таатта улууһун Чөркөөхтөөҕү Петр Васильевич Толстяков аатынан норуот театра үйэтитии үлэтигэр олохтоохтук ылсан үлэлиир талааннаах коллектив норуоттан тахсыбыт артыыстарын кэскиллээх айар үлэлэринэн республика олохтоохторугар холобур буолуохтарын сөп. Алампа айымньытын Мариетта Бондарева ааҕарын билигин сиһилии истиэххэ. Эрэллээх тылбын эт сүрэхпиттэн эйиэхэ эрэ эҥмэнийэн эппитим. Оҕотук сааспар олоҕу оройдообокко оттуллубут уотумуллубат олохсуйбут санаа уларыйбат буҕа санаа булгуллубат буолуо диирим. Күлүүнү көрүнэн, көҥүлгэ көччүйэн, көтө, сүүрэ сылдьан, көхтөөх санаа көччүйбүтэ, көмөлүйэр сүрэх көбүөхтээбитэ, көҕүрээбэтэ буолуо диирим. Онтукам баара. Олох оҥоһуута ураты. Киһи кэскилэ кэдирги. Саҥа да эргэрэр. Санаа да уларыйар. Таптал да салхар. Сүрэх да сөллөр. Буҕа санаа булгуллар буолар эбит. Онон эйиигин хааным дьалкыйан, хара быарым хамнаан, хараҥаран таптыырбын хайаан да кыайбаппын. Хайдах гынамый? Хайдах гынан сүрэҕим нүөлүйэн, сүһүөҕүм хамнаан, сүмэм дьалкыйан, көмөлгөннөөх санаам көччүйбэт буолтун көннөрүөмүй? Хайдах гынан санаам сайдан, саҥам тахсан, этим митийэн, эт сүрэҕим эриллибэт буолтун эргитэн аҕалан, эйэҕэс буолуомуй? Тымырым хаана тыгыалаан, тулаайах быарым туллаҥнаан, талыы курдук чаралыйан, таптаабат буолбуппун. Туох күүспүнэн туран туругурдуохпунуй? Эси төгүлүтүө үүммүт сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит субуотатааҕы сарсыарданы бииргилэһэ биһини кытта буолалара буоллахатына эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Ол курдуктан сахабыт сиригэр үгүс уус-уран кииннэр күн сирин көрөллөр, маныхаттан дьэ мээнэҕэ киин сирдэр биһитини сахабут диэн ааттаабаттар. Ол курдук бүгүн биһиги бүгүн былыр диэн киинэ туһунан бүгүн сиһили кэпсэтиэхпит. Маныхаттан дьэ бу киинэҕэ сүрүн оруолу толорооччу Вайнер Ярослав Лебедев, Уон оттон дьэ бу киинэҕэ эмиэ сүрүн олору толорооччу Суорна Мулан атынан опера уонна балет театрын артыыһа Олег Беляев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар. Үтүө хасырдына. Үтүө хасырдын. Үтүө хасырдына. Төтөн бүгүн былыр диэн киинэ оттон билигин трейлерин саха телевидениетигэр үгүс киһи көрө сылдьар буолуохтаах. Өттө быһыыспат буоллахпын арааһа күннээҕи олохтон эмискэ туох эрэ буолбутугар мин былыргы олоххо төннөн хаалабын. Идеята ким идеялаах дии ити ким толкуйдаабытай уонна хайдах хаҕламмытай? Аты ити буллаана сүрүн идеята сценария буллаана Сандал Байышев киинэ. Ну кини тун ити идеятын ыҥыран ылан кэпсээбитэ. Оннотон бу киинэ уһуллуон этэ диэн ыйытылаһан тун ыҥыран ылбыта. Вот. Онтон сценарийын истэн бараммын сөбүлээбитим. Төһө били хас биирдии киһим биир токуйдуу булла ди. Былып тиибиппит эбит ол оннук гына этиби диде. Хас биирдии киһиник токуйдуур. Аны миэхэ эмиэ оннук баар. Аны истэн барамма хара тутатына хэҥээрэн сөбүлэспитим. Очону сүрүн бу былыргы олоххо тиийээччи эн. Мин. Ота Олег. Былыргы олоххо бааргын билиҥҥиэ. Мин былыргы олоххо барбын. Балысыппын. Эн биликини Күндэлэй хостон таһаа. Мин бастаан көртөр тугум ким була? Вася. Ол гене булан лабын. От ууттан таххан хүрөхпүн хайытан да ол пых-пых баран. Ол бастаан көртөөччү мин. Оттон уустука туохха хатар эбити? Хорманнык оонньуурга билиҥҥи олоҕун буолбакка миһанах барараах урукку кэми көрдөрөр буолуо. Ду төттөрөтүн уруккута быдан чэпчэки билиҥҥитинээҕэр. Туох диэххэ хөй. Уустуга туохха хатар? Отурукка киирии дии. Били холобура мин аныгы киһи былыргыга тиийэбин. Ону улаана анаратах артыыстар бары ыраастык хахалы хаҥарыахтаахтар булла е. Ону улаан холобура режиссер били команда барыта ону кэтээн көрөр. Ону биһи туохпутунан туох эбит Хахалар хаамы туттар тылбыт наада диэн эбит. Оҥоруохха наада, барыахха наада, оннук гыныахха наада. Ити тыл ол тыллар кыбытан дии. Ити ити тыл наһаа киирэр эбит, ону холобура биһиэхэ оҥоруохтаахпыт, барыахха, барыахайын, били маннык буолуохтаах булла. Хамай хамай ыарахана диэн уустуран тылларга. Бу Олекка ордук ол дьэ бүгүн Да, мин ол хордомутума. Да, хам ол туга диэн ыарахана ол былыргы тыллып тылбыт эбит. Дьэ ким диэн тыллары туттар эбиттэрий? О. Хахалар. Өмүрүү, соһуйуу, иин өттө хайдах этэй? Ханнык тыллар этэй? Оттон Туох киинэ били Хас хаама кыра оҕолортон хагалаан били дьоннор көрүөхтээхтэр булар. Били дьиэ кэргэнинэн бары көрөллөр. Ол иһин били наһаа уусуран гына хатаабатахпыт. Кыра көрөөччү эмиэ өйдүөн наада. Боростуой хахалыы кыбытык тылы наһаа хайаабакка хас баара хастаах киһи өйдүүрүн гына. Оттон Ярослава тон үгүс көрөөччүлэр бу Кубалыырап диэн вайнерынан быһыытынан иин билэллэр. Вайн устар боростуой эбит дуу, уус-уран киинэҕэ элбэх киһи эйиэхэ маннык халайан маныгын маныгын диэбитинэн уһуллаһа дьарбыдан боростуой эбит. Вайн устарбар мин бэйэм бэйэбэр буллаа дии. Сам себе сари бог диэбит курдук. Ону ылтан күҥҥэ күнү биир видеоны күнү быһа устуохпун сөп уһаабыта. Эбэтэр устан баран ууран баран кэнники эмиэ аҕыйах күнүнэн онтугайбын көрөн эбэн хабан биэрэхпин сөп. Онтон бу улахан проектин киинэ устуута бу манна мин истээччибин уонна толорооччубун булла дии. Онон биллэн туран киинэ уһуллар быдан ыарахан. Ыарахаттардаах. Уонна мин били бастакы проегым булла. Бастакы холонуу. Бастакы холонуу. Ото төһө кэм устата уһуллугутуй? Хайны быһа. Хайны быһа. Хайны уһуллубут. Биир ый быһа хибэһэ уох иггэ хыппыппыт. Олох Былыргы тоқы кире алмар. Хибэс та хуох элигер. Хибэс та. Уот та хуох болочу тугарытто. Уот движогына. Бу командаларын оттон этери болха кимнээҕи режиссер кими, сценарист кими, уонна өссө артыыстар кимнээх оонньоотулар? Режиссерунан Александр Лукин үлэлээтэ. Операторбыт Юрий Бережнев. Тух хамаанда буллаҕына бары опыттаах еще баажаннар били Тыгын Дархаҥҥа үлэлээбит ыччаттар барыта. Инигинэн холобура миэхэ мин хаҥа буолуна холуна сылдьар киһиэхэ олох бары хаастарынан да кыра буоллахтар бары убайдар курдук этэ. Ынырык үчүгэй команда этэ. Ото бу киинэннэн эһит тугу этэ хатыырый холобура сценарист, упсанан. Сүрүн идеята туохха болар? Былыргы туохтары хайа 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 Түтэримиэхэ кореннарбытын уонна оҕолор бу кэлэр көлүөнэҕэ туох диэби курдук тиэрдии убаастаан байаан диэби курдук маннык дьоннор баар этилэрэ диэби көрдөрөн. Аха, уонна итиннэ хитэрэн эттэххэ өссө туох диэн били туох Тыгын Дархан хүрүн идеята били хахалар омук бары бииргэ буолуохайын диэн этэ. Он холобура бу киинэҕэ бүгүн былыр диэҥҥэ манна эмиэ ол идея баар. Ол оннук эмиэ хахалар түмсүү түмсүөхайын бары бииргэ буолуохайын диэн баар. Онон дьэ күндү көрөөччүбүт бүгүн былыр диэн уусуран киинэни сотору кэминэн биһиги Саха сирин бары киинэ театрдарыгар көрүөхпүт, сэргээн сэҥээрэн көрөөрүн барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан Олег Ярослав бүгүн хасыды биһиги штабкытыгар махтанабыт. Инникитин даҕаныттан былыр да буолбаккаттан бүгүн хастын да диэх курдук. Бүгүн хастын. Ола били инникини көрдөрөр баҕар менник уусаран киинэ докудаан таһаарыккыттан биһиги эрэнэбин. Онтон онуттан айар үлэҕэ тиэстиире баҕарабыт. Тиһилээх баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги субботатааҕы таһаарыбыт түмүктэнэр. Бүгүн бүгүн биһини кытта бииргэ буолгутар. Махтал буоллун Михаил Сергеев уонна Айта Константинова биһигини бииргэ боллубут. Көрсүөххэ диэри.